Selamat pagi. Jadi hari ini aku ada satu Yaris kena langgar. Oh, ini bukan kena langgar lah, terlanggar lah. Jadi bumper ni tercabut sudah. Boleh tercabut sudah bumper ni. Jadi nanti aku cuba buka bumper ni, tapi mungkin aku nak buka semua lah satu kali. Kasih buka siap sebelah kiri ni, baru aku cuba ketuk inilah tulang ni kemek sudah. Ada satu bonjolan di atas ini. Jadi nanti aku coba cungkil dia keluar lah macam mana. Okey. Okey, jadi aku sudah siap ketuk nih, tulang tu pun sudah naik balik. Jadi tinggal ini sialah. Ini bumper mungkin aku mau kasih heat gun dia. Coba kasih keluar yang ini sama ini. Okey, jadi aku sudah siap. Ini sudah aku kasih panas pakai heat gun. Jadi tulang anunya ini, paritnya ini oke juga lah, tidak ada masalah.
Jadi fender ini pun sudah ketuk, jadi tetap mau simin lah, tetap mau simin. Simin pun halus-halus lah. Oke, jadi tengoklah kalau tidak sempat ambil videonya waktu siap sudah, sampai sini saja lah. Terpaksa sampai sini saja ini. Oke, jadi sudah siap dicat. Jadi inilah hasilnya. Inilah hasilnya. Bahabuk sudah, hitam, susah mau jaga. Oke, jadi kalau kamu suka hasilnya, tolonglah like, subscribe untuk video yang seterusnya.